Ahmet. Ahmet. Ahmet evladım. Uyan. Uyan. Mumları söndürmeden uyumuşsun. Allah muhafaza yakıp kendini kül edeceksin. Kusura bakma ustam. İçim geçmiş. Kusurunda değilim evladım. Seni düşündüğüm için söylüyorum. Hem neden eve gelmedin? Böyle dükkanda yatmak olur mu? Tamam ustam, kızma, bir daha olmaz. Hayırdır? Ne yapıyorsun? Bunları yanıma alacağım. Aradığım cevabı buldum usta. Ali Osman Efendi ile konuştuktan sonra hatamı anladım. Vazgeçmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Allah, hangimizin derdi daha büyük? Hangimizin yükü daha ağır? Ahmet'in beni hala seviyor olması mı? Yoksa benim ona dair hiçbir şey hatırlamıyor olmam mı? Bu derdi sen verdin. Dermanını da senden isterim. Ya Ahmet'in kalbinden beni çıkar, benim gibi o da unutsun. Ya da benim kalbime de onun sevgisini koy. Anne uyanınca ona kahvaltı hazırlamayı ihmal etmeyin. O belki çekinir. Ha, bir de akşam yemeği için ne sever onu soralım, ona göre bir şeyler hazırlayın. Mutfakta bir eksik olursa derhal Durmuş Ali Efendi'ye söyleyin. Mübarek günlerde gelene gidene mahcup olmayalım. Peki hanımım. Sen mutfağa inebilirsin. Peki.
Ferhat uyandın mı? Uyandım Gülşah, geliyorum. Bacağına ne oldu? Mühim bir şey değil. Ama bu yara... Yılan ısırdı. Anna'yı almaya gittiğimde oldu. Ufak bir şey. Telaş etmeye lüzum yok. Yılan ısırdı diyorsun Ferhat. Mühim olmaz olur mu? Hemen bir hekim çağırayım. Ya Gülşah, mühim değil dedim. Kiraz dadının her derde deva dediği bir merhem var. Ondan sürelim bari. Olur. Hayırlı sabahlar. Sana da Hayırdır? yılan. Geçmiş olsun. Sağ olasın. Getirdim. Biraz yakar ama iyi gelir. Tamam. Korkma Gülşah. Kolay kolay bir şey olmaz ona. Yeniçeri adam o. Abi görmüyor musun ne hale gelmiş bacağı? Sen durmuş alay ediyorsun. Hayda hemşire, ben ne diye alay edeyim şimdi? Tamam Gülşah, ver. Ben hallederim. Sağ ol. Ne oluyor burada? Gel Anna, gel. Yılan abini ısırmış. Ne zaman oldu bu, yoksa evde yılan mı var? Tövbe estağfurullah. Yok canım. Evde yılanın ne işi var? Seni bulmaya giderken olmuş. Ne? Sen onca yolu bu yarayla mı yürüdün? Tamam, uzatmayın artık. Neyse, bu kadar aile saadeti bana yeter. Müsaadenizle. Hadi siz de çıkın artık. Hadi çıkın. Bir sürü işim var. Ben de hazırlanayım, çıkın. Hay Allah'ım ya. Bu konakta yaşanmaz artık. Kendi yetmiyormuş gibi bir de kardeşi. Destur be adam. Ne yapıyorsun? Ne işin var senin burada? Sana bakmaya geldim. Ne var bunda? Sen. Bana. Bakmaya geldin. Evet. Anla mı o? Evet. Ne olmuş? Ferhat bulmuş demek ki. Yürü. Yürü. Ya Sermet, kıza bir selam verseydim. Ayıp ya. Hülasa. Canımı sıkma benim. Azrail'in selamını getiririm sana. Yürü. Şu yaka iğnesini Sermet Efendi'nin dükkanında gördüğün gün daha dün gibi. Nereden nereye be oğlum? Ustam, ben sizi İstanbul'umu bırakıp gitmek ister miyim hiç? Ama kalbim her çarptığında şuraya bir ok saplanıyor. Her nefes aldığımda Rumeli'nde rastladığım iki adamdan buldum bunu. Satmak istiyorlardı. Adamların halinden çapulcu oldukları belliydi. İğneyi görünce çok değerli olduğunu fark ettim. Adamları sıkıştırınca da bir kız bulduklarını, ölmüş olduğunu söylediler. Onun üzerinden almışlar. Ben... Yaklaş... Ben... Bu yükle gidemem. Kızım nerede? Olduğu
Konuş. Hadi konuş. Allah aşkına konuş. Hadi konuş dedim. Hadi. Ne yaptın be adam? Ne yaptın? Ben... acısı diner diye düşünmüştüm. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm ağalar. Aleykümselam. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Anna'nın bulunma işinde senin de parmağın var değil mi? Yeter be! Yardım ettim. Yine olsa yine ederim. Neden Hülasa? Seni onca ikaz etmeme rağmen niye? Dilruba'yı öldür dediğimde niye beni dinlemediysen ben de o sebepten dinlemedim. Vuruldum Sermet. Anlasana. Vuruldum. Seviyorum Anna'yı. Rumeli'nde rastladığım 2 adamdan buldum bunu. İğneyi görünce çok değerli olduğunu fark ettim. Ben bu yükle gidemem. Kızın nerede olduğu... Konuş. Hadi konuş. Allah aşkına konuş. Hadi konuş dedim. Hadi. Ahmet, iyi misin evladım? Dalıp gittin. İyiyim ustam. İyiyim. O gece topalladı yol boyunca. Ben de sordum, hiç bahsetmedi bana yılandan. Nasıl, merhem iyi geldi mi? Gelir elbet, sağ ol. Çok yorma kendini. Bugün gitmesen, hem bak bacağın da kötü. Yok yok, kötü değil bacım, ben iyiyim. Hem önemli işlerim de var. Gitmem lazım. Hay Allah, aklım sende kalacak. Kalmasın hiç aklın. Sen beni bırak da kardeşime iyi bak. Bunca yıl sonra bulmuşum onu. Sen hiç merak etme. Tamam. Hadi hayırlı günler. Hayırlı günler. Hadi abi. Benim ettiğim yardım gözüne battı değil mi? Sen dön de bir kendine bak. Oyunlarının 1000 tane yaması var. Biri sökülmese biri sökülecek. Bana laf ediyor ya. Hülasa. Sen bugün belanı arıyorsun ama benden bulma, git. Söylenip durma, canını yakarım senin. Allah Allah. Hay Allah'ım. Bir adım bile yok. Sana bir isim koyacak olsam Nilüfer derdim. Nilüfer mi? Bu çiçekler gibi mi? Sen aynı bu çiçek gibisin. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Oo, Ahmet efendiler gelmiş. Hayırdır? Af dilemek için mi teşrif ettiniz? Ne affı? Sen o yumruğu hak ettin.
O halde kavgayı neticelendirmeye geldin ha? İkisi de değil. Daver'in ölümü için geldim. Adamın kanı yerde kaldı. Gidip gördüklerimizi kadıya anlatacağız. Yürü hadi. Ahmet. Ben çıkıyorum. Tek başına mı çıkıyorsun? Evet. Nereye gideceksin? İşim var. Kahya arabayla götürsün istersen seni. Yok, ben istemem öyle şeyler. Kendim giderim. Hem çok uzak değil gideceğim yer. Dur üzerime bir şeyler alayım birlikte gidelim bari. Lüzumu yok. Ben giderim. Anla dur. Yürü dedim. Yürü gidip her şeyi anlatacağız. Hayırdır bir mesele mi var? İnsanlar bir şey var sanacaklar. Bundan daha önemli ne olabilir? Sende hiç vicdan yok mu be adam? Bak Ahmet, haddini bil. Önce benimle doğru düzgün konuşmayı öğren, bu bir. Daver'in katili yakalanmış. Geçen gün işittim, bu da iki. Yakalanmış mı? Nasıl? İmanda öteden beri anlaşamadığı bir adam varmış zaten. O gün biz gitmeden önce de büyük bir kavga olmuş. İki adam tutup indirmiş Daver'i. Adamlardan biriyle para meselesi yüzünden aralarında hır çıkınca yakayı ele vermişler. Yakalanmış demek. Güzel. Bunu duyduğum iyi oldu. Ne zamandır içimi kemirip duruyordu. Hayırlı işler olsun. Güle güle Ahmet Efendi. Güle güle. Vicdanlı çocukmuş. Vicdanı yere batsın. Gel gidelim akıllı. Her denilene inanır mı insan ya? Yalnız sen de iyi topladın ama ha. Ne uyduracağını merak etmedim desem yalan olur. Olsun kardeşim, yalan olsun. Söyle sen. Ahmet! Kardeşim! Hasan? Kardeşim. Bir daha seni göremem sanmıştım. Asıl ben seni göremeyeceğim sandım. Kurtulmuşsun. Çok şeyler oldu Hasan. Kaçtıktan sonra dediğin gibi köyüme bile gitmeden doğruca buraya geldim. Dilruba'yı bulup haberini verdim. Dilruba peşime düşmüş. Ben buraya geldim ki ne göreyim? Dilruba yok. Ne diyorsun? Peki Dilruba? Yok. Buluştuk çok şükür. O da şimdi İstanbul'da iyi. Peki senin burada ne işin var? 2 gündür İstanbul'dayım. Sirkeci'de bir anda kalıyorum. Neden? Keşke hemen bana gelseydin. Ancak kardeşim, köyde ne varsa sattım savdım. Oralarda yapamayacağım. Buraya geldim, bir iş tutup çalışacağım. Hayırlısı olsun. Bizim hancıdan duydum. Bu çarşıda biri bir dükkan devredermiş. Şekerciymiş. Evet, Recep Efendi. Karşıda Üsküdar'da büyük bir dükkan açtı kendine. Burayı da devrediyor. Bu dükkanı alsam derim ha. Nasıl olur Ahmet? Güzel olur kardeşim, çok güzel olur. Ben şimdi mutfağa gideceğim. Gel ustamla tanıştırayım seni. Recep Efendi iyi tanır. Olmazsa yarın birlikte gider konuşursunuz. Hay Allah senden razı olsun Ahmet. Çok sağ ol. O nasıl laf? Bu çarşı senin gibi bir yiğit kazanacak. Hadi gel, hadi gidelim. Nereye gitti ki bu kadın ya? Gülseren teyze. Tuttum kolundan götürdüm. O mezarın Ahmet için ne anlama geldiğini ifade ettim. Ne olacak bu kızın bu hali böyle? Çok üzüldü ama. Dinlerken gözleri doldu. Dinlerken gözleri doluyor. Ama anlattığın her şey Dilruba için bir başkasının hazin öyküsü. Gel kızım, gel otur.
Dün mezara gitmişsiniz. Onu anlatıyordu Didar. İçim bir tuhaf oldu Kalfam. Düşünsene, kendi mezarımın başındaydım. Ölmüşüm sanki. Hoş, ölmüşten farkım yok ya. Aa, tövbe de Dilruba. Öyle ama. Baksana Didar. Ben varım. Adım sanım var. Sizin anlattığınız bir mazim var ama benim için aslında hiçbiri yok. Her şey sizin söylediklerinizden ibaret. Ama bunlar hakikat. Bunlar yaşandı. Mevlana der ki, 2 parmağın ucunu gözüne koy. Bir şey görebiliyor musun bu dünyada? Sen göremiyorsun diye bu alem yok değil. Yani kızım, sen hatırlamıyorsun diye her şey yok olamaz. Gülseren Hatun'u mu bekliyorsun? Evet. Nerede, ne zaman gelecekmiş biliyor musunuz? Aa, sen onlarda misafir kalan kız değil miydin? Evet, adım Anna. Gülseren teyze ne zaman gelir? Senin gidişine çok üzüldü komşum. Döndüm ben. Ona haber vermeye geldim. Geldin de geç kaldın be evladım. Gülseren gelmeyecek artık. Bursa'ya gitti o. Bursa'ya mı? Niye? Neden? Bilmem ki. Peki oğlu Emin? O da peşinden gitti. Gelirse Anna abisini bulmuş. Gitmedi der misiniz? Derim kızım. Sen merak etme. Sağ olasın. Durun lan, nerede kaldı yumurtalar? Geldim ustam. Dur bala, gel hele. Kaynamış mı bunlar? Evet ustam. Ver sen bana Aybalam. Ne yapıyorsun ustam? Şşş, ses etme. Düş peşime Aybalam. Kolay gelsin usta. Sağ ol, sağ ol. Yumurta istemişsin balam. Aham burada. Hadi gel tokuşturalım bakalım ustam. Hangimizin yumurtası muhkem çıkacak? Ula ben çocukluğumdan beri yumurta tokuştururum. Ha bu ne, ha böyle tutacağız şunu. İyi bakın uşaklar. Vur bakayım. Yaktım sizi ula! Yunus Usta. Vallahi ben bir şey yapmadım. Hayırdır ustam? Yok bir şey ustam. Çabuk bitir ula. Tamam usta. Çok şükür Allah'a. Yüzünü gülerken gördük. Çok şükür. Bugün iyiyim ustam. Allah daha iyi etsin evladım. Belli ki iyi şeyler olmuş. Bir şey olduğu yok da olacağına dair inancımız var. Bu da mühimdir. Âlâ. Ümidini kesme. Aferin. Hadi işimize bakalım. Gül suyuna safran erit. Biraz demlensin. Bir de kuş üzümü ısla. Ustam, zerde mi yapacağız? Asma bakayım o yüzünü. Elimde değil, üzülüyorum. Ben istemez miyim Ahmet'i de, o güzel anları da hatırlamayı? Ama olmuyor. Hatırlayamadıkça bir suçluluk kaplıyor içimi. Bak kızım, sen benim evladım sayılırsın. Yeniden mutlu olmanı, yüzünün gülmesini en çok ben isterim. Sen Ahmet'le sözlendiğinde ne kadar mutlu olduğunu, gözlerinin nasıl parladığını ben gördüm. Keşke o günler geri gelse. Biraz çabayla gelebilir. İyi de nasıl? Bu senin elinde. Eve de almazlar ki beni.
Yanlış pencere olmasa bari. Sen aşağıya gel çabuk. Hadi. Yine ne istiyorsun? Emin neden gitti buradan? Emin bir yere mi gitti? Senin de mi haberin yok? Annesiyle birlikte Bursa'ya gitmişler. Ahmet'in getirdiği mektupları okumadın bile. Belki de hatırlamak istemiyorsundur. Olur mu öyle şey Şemsnur Kalfa? Hatırlamayı her şeyden çok istiyorum. O zaman o mektuplardan başla. Belki de kendi yazdığın satırları okumak sana hissettiklerini hatırlatacak. Denemeden bilemezsin ki. Haklısın. Geçen sefer gittik mektupları almaya ama olmadı. Anna'nın gitti haberi gelince alamadık. Yahu da artık getirmezse mektupları. Bir şey demedi ama belki de hala kırgın bana mektuplar hususunda. Biliyorsun, en son kovmuştum onu. O gelmezse biz gideriz. Peki bu gidişte annenin parmağı olabilir mi? Olamaz. Neden böyle bir şey yapsın ki? Bu insanlar neden evlerini barklarını bırakıp gittiler o zaman? Üstelik Emin iyi bir işe başlamışken. İyi bir iş mi? Evet. Ben adını söyleyemiyorum ama Gülseren teyze iyi bir iş demişti. Üzümlerle safranı getirdim ustam. Pirinçleri yumuşayana kadar kaynatacaksın evladım. Fazla kaçırmayacaksın ki erimesinler. Bir tasla nişasta erit bakalım. Zerdeçalı uzat. Buyur usta. Nişastayı ver. Ver safranı. Sonra pirinci iyice yedirirsin. Balı da uzat bakalım. Bundan sonra devamlı karıştıracaksın. Muhallebi kıvamına gelecek. Karıştırmayı kesersen topaklanır. Anladım usta. Al bakalım, devam et. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Hoş geldiniz.
Sizi burada görmek ne saadet. Birkaç eksiğimiz vardı. Tamamlamak için çıkmıştık. Buyurmaz mısınız? Olur. Zaten sizden de alacağım birkaç şey vardı. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun, buyurun oturun. Ahmet yok mu İhsan Efendi? Ahmet bu saatte burada olmaz. Mutfakta. Siz ne emretmiştiniz Şems-i Nur Kalfa? Ben bir yandan hazırlayıvereyim. Biraz pul biber. Hı. Ada çayı. Evet. Tarçın. Aha. Biraz da safran alalım. Peki oldu. Ahmet'e bir haber göndersek. Gelsin. Sizden biraz müsaade istesem. Hüsmen Efendi karanfil istemişti. Verip geleyim hemen. Tabii tabii. Siz işinizi halledin. Biz yabancı değiliz nasıl olsa. Tamam. Selam aleyküm. Ve aleykümselam. Buyur İhsan Efendi. Geç otur şöyle. Yok yok oturmayayım. Dükkanda misafirlerim var. He. Şu senin oğlana bir koşu mutfağa göndersek de bizim Ahmet'i çağırsak diyecektim. Kötü bir şey yok inşallah. Yok yok. Dilruba burada. Çeşmeden su dolduruyor. Gelsin yollayalım tezelden. Tamam olur. Gelene kadar gel otur şöyle. Yok yok oturmaya gelmedim. Beklerler. Validem, Bismillah. Yavaş kızım, ödümü kopardın. korkma. Sana bir şey olmaz. Ne demek şimdi bu kızım? Haberin yokmuş gibi yapma lütfen. Eminler İstanbul'u terk edip gitmiş. Bir türlü rahat vermedin değil mi? Yere yurda sığdıramadın insanları. Ne istedin gariplerden? Yeter evladım. Kıvamı tutmuş. Al tencereyi ateşten. Hemen ustam. Tasları boşaltalım. Taslara boşalttıktan sonra üzerlerine badem ve fıstık koyacağız. Kafi. Ustam, Buyur evladım. bu genç Ahmet'i görmek ister. Sen kahvedeki çırak değil misin? Hayırdır Aliş? Kötü bir şey yok inşallah. İhsan Usta yolladı beni. Dedi ki eğer ustası müsaade ederse Ahmet dükkana gelsin. Mühimdir. Git tabii evladım da fena bir şey yoktur inşallah. Neden çağırdı Ahmet'i bilir misin? Vallahi ustam misafiri varmış ama kimdir bilmem. Hadi oyalanma o halde. Zerde de bitti zaten. Eyvallah usta. Hadi. Vallahi ben de senden duyuyorum kızım. İnan ki ne alakan var, ne haberim. Belli ki çocuk senden ümidi kesip vazgeçmiş. Sen de bırak bu meselenin peşini. Uğraşma. Bak, önünde güzel bir izdivaç var. Kuracağın yuvayı düşün. Mutlu ol biraz. Siz bana mutluluğu haram ettiniz validem. İnsanları da harap ettiniz. Kızım, neden gaddar bir insanmışım gibi konuşuyorsun? Ben ne yapacağım o insanlara?
Aşk olsun sana. Ya sabır Allah'ım. Ufacıktın. Hekim kadınla dükkana gelirdin. Boncuk gözlü pırıl pırıl bir kızdın. O zamandan belliydi çok güzel olacağın. Hep zariftin, mahzundun. Allah rahmet eylesin. Hekim kadın sana anasızlığını, babasızlığını hissettirmemek için çok hassas davranırdı. Sana hiç kıyamazdı. Allah rahmet eylesin. Ah, bizim oğlan Ahmet. Çok sakardı küçükken. Oraya buraya takılır, sağa sola çarpardı. Hele bir de sen geldin mi? İyiden iyiye şaşırırdı kendini. Eli ayağına dolaşırdı. Dükkanın önünde beklerdi sizi. Hekim kadın ekseriyetle salıdan salıya gelirdi alışverişe. Bizim oğlanın kalp çarpıntısı daha pazartesi akşamından başlardı. Bir şey demezdi ama ben bilirdim. Günlerden salı oldu mu? Oğulcuğumun küçük yüreği daha hızlı atar, eli ayağına dolaşır, bütün gün dükkanın önünde beklerdi. Tıpkı ciğerci kedisi gibi. Hey gidi günler, hey! Şemsi Nur Kalfa, ıhlamur da koyuyorum biraz. İftardan sonra içersiniz. Olur. Ahmet gelmeyecek herhalde. Kalkalım mı? Olur. Ne o? Gidiyor musunuz? Dilruba. Daver'i en son gören adam Ayvaz. Ona nişanlısını arayan birinden bahsetmiş. O adamdan korktuğu için öldürülmeseymiş, gece şehirden kaçacakmış. Neden korkuyormuş o adamdan? Adamın kaybolan nişanlısının iğnesi Daver'de çıkmış. O da tesadüfen birinden almış o iğneyi. Fakat iğnenin sahibi olan hanım ortalarda olmayınca nişanlımı sen saklıyorsun diye Daver'in peşine düşmüş. Ondan kaçmak isterken de öldürülmüş. O halde o adamı bulmamız lazım. Daver'in ölümünden sorumlu olan belli ki o adamdan başkası değil. Araştırmaya devam edin. Geldin. Geldim. Bana hala kızgınsın belki de ama Kızmak mı? Ben sana kızamam. Darılamam. ben kime nasıl davranacağımı bilemiyorum. Beni de anla Ahmet. Herkes çok yabancı. Hala vermek istiyorsan o mektupları okumak isterim. Onları yanında mı taşıyorsun? Mektuplar ne ki? Ben seni taşıyorum yüreğimde. Sevdanı taşıyorum.
Bu çocukların haline pek üzülüyorum. Ah, siz bir de bana sorun. Tam her şey düzeliyor derken bir mani giriyor aralarına. Evet. Önce Paşazade'nin Dilruba'ya talip olması vardı. O mesele halloldu, sefer çıktı. Ahmet döndü, Dilruba kayboldu. Şimdi ise ikisi kavuştu ama hiçbir şey eskisi gibi değil. Bu da geçecek Allah'ın izniyle. Ahmet'le Dilruba bunu da atlatacak. Şiryanım sevdan dolu. Dem misali akıyor gönülden. Soluğun canıma canan oluyor seninleyken. Ayrı düşeceğiz sanıp üzülürken ben, şimdi yanımdasın. Canımdasın. Ezbere mi biliyorsun? Hepsini. Çok güzel. Bu sözler benim kalemimden mi dökülmüş? Senin ellerin yazdı bunları. Hepsi senin yüreğinin sözleri. Daverin üzerinden çıkan bıçak bu. Hususi yaptırılmış. Birkaç yere sordurdum, muadili yok. Eğer bunu yapanı bulursan sahibinin kim olduğunu öğrenebiliriz. Bakarsın bıçağın sahibiyle nişanlısını arayan kişi aynı kişidir. Çarşıda soruşturacağım bu bıçağı. Esnaf birbirinin malını tanır. Kimseye açık etmeden soruştur ama. Merak buyurmayın efendim. Yer yarılsa, içine de girse bulacağım o adamı. Müsaadenizle. İstersen sende kalsınlar. Bir gün yeniden bana böyle mektuplar yazmanı bekleyeceğim. Artık gitmemiz lazım. Ben gitmeden önce sana bir şey daha vermek istiyorum. Bu çok güzel bir şey. Bunu senin için yaptırmıştım. Bir eşi daha yok. Ölüm haberini bu iğneyi tanıyıp öğrenmiştim. Rumeli'ye gittiğini. Sonrası zor günlerdi. Ama şimdi hepsi geçti. Yeniden bu şehirdeyiz. Bu dükkandayız. Eski günlerdeki gibi. Dilruba, bu iğneyi yeniden kalbinin üstüne görmekten başka bir arzum yok. Çünkü yeri orası. Biz artık gidelim. Mektuplar ve iğne için sağ ol. Demek verdi iğneni. Benim için yaptırmış. Takmayacak mısın? Eskiden hiç yakandan çıkarmazdın.